babore. Ama adamottun amare sari pebot guri muri jeye ama buro ma Dangubi Mina Chakmar porohalor mongol suk kamona. Tar udije ei punyo holabot pubire bhante dagireyo kritoggo chitte juju gojangor. Ar durottun hayottun ecche iyot pubeye ittu hudum aa gojagunoreyo kritoggota gojangor. Mebora ei hospana songsaranottun amare umurotte pele dinei solong bodoli diye ama buro ma Dangubi Mina Chakmar udije dege bore no ecche ecche bojoman Tripurana hospana aa ek duk mono dugor hodaloi gojangor mui. Tar aujor podi ittu hudum loguno toppettun sogan joli. O gom panar buro ma, ami hobor pei tottun ekkenao mone no hoi. Tor aujor podi hospiye nagon nagon nadi pudi. Ittu hudumunor dibe sogo, je bekkune sogo mane joli. Alulung gurine guri jibon hadi jebar. Ei gora songsaranot umor bo baji jebar, hintu moronare monona no pore. Daktar bodottun nanakkan daru tore hodok hagelong, tuo tore ama idu rage no parilong. Jinghani tore ami ar honodin no degong. Sette tor gunani ami sara jibon monot ragebong. Ma bap sara ei pittimit honna age sodor. Poran pele tara pul sabare hodok gorona dor. Doye ador pospana loi polsare salan. Nije no he aot guri polsare habar. Amareyo hodok noi noi habeyon. Ajar duk pal, ajar duk sojjo guri dangor dingor guriyon. Tui nei hini ecche ami sudumu guri agi bekkune. Tui nei siyan do no buje to monani. Ekal sari oi kalot jijibo agottoi. Bhante dagido dan guri di, osa tui jittano no pattoi. Punyo guri di, bhante dagire dagi. Jidu dole sak o buro ma, ei punyo pholan buji logi. Tui do jiyossoi, porokalot hissu dibar nei tore. Bege mile punyo dan di, jene tor suk bare. Ei punyo pholani pene jeno sugo jagat jei parot. Bana pele jeno ei punyo phole tui bana parot. Ei dol henot tor baledi aja guri bege ami dan gurilong to udije punyo rasi. Sabbe satta sukhita hontu jogode sokol prani. Amar mar. Sadhu, sadhu, sadhu. Jedukko attiyo sojon ebong subhakankhi ecchon bibhinno jagattun, tarareyo mui jojo ebong hojpana janenei mui hoyekkan hoda hodung jangor. Ja hok, ma otte goto budbare mara pojje. Toi se poidene ecche ami iyot tar uddeccho gurinei jara jara ecche attiyo sojon, mar attiyo sojon, bondhu bandhob ebong mahajon bibhinno jagattun hoito bibhinno karone ei no paron. Mui sigunoreyo mor ei ma, ma je muri jeye, sei muri jana gedibor pokko onei oi bekkunore mui motti sitte amar attiyo sojon, bondhu bandhob, sigunore bekkunore mui hi hobo, kritoggota prokash gorongor. Jehetu mar muri janar pisone iyot bibhinno jone attik, saririk, manosik bhabe onek sorom don, orthat mar punyo kajjoan somadha guribatte, senotte mui sei attiyo sojon, bondhu bandhob bekkuno idu mui kritoggota prokash gorongor. Ar iyot sorbopori ama prarthonar dage pujoniyo bhikkhu songho dayo ama sidu enei ei pobitro onusthanan tara aro gambhirjo gocchonni ebong mar sodgoti kamonatte tara bibhinno dhormiyo bhabe tar bibhinno mar bibhinno ei jodi hono osubide jagat thaide oi, se osubide jagattun jahate dukko mukti oi pare para, senotte bhante dagi ecchon, mui tarar protiyo, pujoni bhikkhu songho protiyo osesh osesh kritoggota prokash gorongor. Sorbopori iyot ei adamot ba bibhinno jagat hoito ma bereye, Hoito janito bhabe ba ojanito bhabe bibhinno manje loi harap, harap bebohar gocche, te senottei mui ma pokko onei oi mui sigunottun khoma prarthona gorong. Hoito mor hono sijone onek iye oi jandoi. Te aro hono barai Buddho Dhormo Songhore hono jani nei. Ebong iyot jara attiyo sojon somagom oyon, bekkunore mor ju ju ebong hojpana jani nei, mor hodan iyot sej oilung. Goda milibar agedi Mohakarunik Tothagoto Sommok Sombuddhore sroddha guri bondona nibedan gorongor. Punyo dan dongor kalogoto oye upasika Rina Chakmar paralokik sotgoti uddhogotitte sarthotte mongolotte namaskar punyo rasi. Ar jara iyot somobeto oyogi, tar attiyo sojon, para porsi, bondhu bandhob. Ecche gocche punyo ar amar gocche, tomar gocche bekkunor punyo guni ei jahate sukhi oi, kamona thelo. Sei sate tumiyo jahate dole dale utte botte hade, berade serade, bidire baire jidu thek na keno, tumiyo gome dale apod mukto bipod mukto guri thei paro, iyen Buddhottun prarthona goriyong. Te bej do somoyo nei, 11tayo bajjegi. Te besi hoda no hobong. Tothagoto Buddho ekkan hoda hoye. Saddhaya tarati ogang appamadena annapang. Viriyacca dukkha ceti payaya parisuddhati. Iyen hoyede olode Alobok Jokkore. Emon ikko Buddho somokale Jokko elo. Te hi obo, jogar palle madi giri giri udi. Emon shoktisali. Te harore te ei prithibit 31 lokobhumit harore te rattiyo no gore, ta ugure hiyo jon nei mone gore. Te ekdin ye Sramon Gautam te nang sunye. Ekdin ye tar ohongkar melan guri dibatte ba bujei dibatte Tothagoto Buddho te beralammede pije ta goranot sumi roye. Ekkena rag udilo tare jeinei de. Ai ibe mo goranot ei prithibit hono jon puk juk pojjonto sobi no parile ai ibe ene dugi logi aro de. Te tarare bochona gurinei hotte Sramon Gautam bairo. Ta hodai hodai bar oye, hoide seu som, aro sommi, aro hoide bairo, bair oye, aro sommi. Te do som hoide som, aro somilo, bairo hoye noi ar. Se ebet rag udi gelo goi tattun, rag udonar poredi jara jen Buddhottun tarar hi obo onek kisu ei agedi je opobad di bibhinno kisu te songkipto guri hoi dongor. Sot kisu tarar prosno uttor ei somosto hodokkani ghotona ghotte. Sej porjonto Sramon Gautamore loge no judinei te kisu prosno gocche. Te hoide 10 maj 10 din pedot ragei amare. Bugor lodu thabei mado paleyo to sabare.